No, laban no, paluktot oh. Oy, mamaling nga. Oy, dali. I'm here, boss. Come to Papa. Sorry na ni Brad. Show me your love. Ayoko ng mga medium light eh, pahirapan eh. Sureball, sureball. Harapin mo. Ang laki. Oh, Yoel lang yan oh. Ayun. Mga 2 kilos. 2 kilo pa oh. 2 kilo pa. Panalo. Eric. Thank you. Ayan oh, nakahuli oh. Jeric. Oh, angat. Palo yan. Delikado. Buhaya. Oh, sabi sa'yo eh. Buhayan. Ayun, pare oh.